Gobierno su decision pa bay Cassatie, nos a bay di bia como lidernan religioso di Aruba den reunion y mi tin un documento aki nan cu mi kier a presenta como reaccion na e pueblo di Aruba en general. E ta hopi importante pa nos pone bon cla e posicion di Iglesia. E ta importante pa sa cu nos t'ey pa defendé e fe kristian ku ta wòrdu praktiká pa mas di 92% di e poblashon aki. E ta importante pa sa ku nos no ta polítiko, nos ta representá e Iglesia di nos Señor i Salbador Jesucristo akinan na Aruba. Nos ta yamá pa mantené e kompas di moralidat den e sosiedat aki. Nos ta yamá pa ta e lus i e salu di e tera aki bendishoná ku yama Aruba. Mi ke bisa for di Huesnan 17 versíkulo 6, akinanan tin un palabra hopi importante i pa splika pakiko nos ta bini afó komo iglesia pa hasi loke nos ta hasi. Einan ta pará skibí ku den e dianan ei no tabata tin rei na Israel, ku otro palabra, kada hende tabata hasi loke tabata bon den su mesun bista. Anto e konklushon aki a bini despues ku un yu a hòrta sèn di su mama. Anto e mama a bisa, Maldishoná ta esun ku a kue mi sèn akinan. Anto e yu a bin bèk na e mama i bis'é, Ta ami a kue bo sèn. Anto e ora e mama a bira kambia e maldishon i bira bisa, Mi yu, bo ta bendishoná. Danki pa bin dilanti i bisa esaki. E mama a kue e sèn aki, dirtiele i traha dios falsonan kuné den un forma pa agradá Dios i duna Dios danki. Dus akinan bo ta mira ku e mama en bes di pone e yu aki na su lugá, trese medidanan, korigié i etsetera, e mama manera bendishoné ku, Ey, ah, tabata tine? Oké, great. Ya, dus akinan bo ta mira moralidat un kos ku nos tin ku tene bon kuenta kuné i p'esaki nos ta sali pa e tipo di kosnan asina aki. Aruba no por bira un lugá ku tur hende ta hasi desasí manera nan ta hende bon, si no e kos aki e ta brua bira un pòchòpòchò. I i Iglesia di Jesucristo t'ei yama nos polis di moralidat, yama nos kompas di moralidat, nos ta yamá di parti di Dios, no hende, Yamá di parti di Dios pa monitoreá esaki. I mi ta kere a bira tempu pa iglesia sali i hasi esaki. Proverbionan 14, 34 tambe, Palabra di Dios ta bisa, Hustisia, òf mihó bisá, loke ta agradá Dios ta halsa un nashon, ma piká ta un bèrgwensa pa kalke nashon. Entonces esaki ta e kosnan ku nos ke kuida akinan na Aruba. P'esei Nos ta hasi loke nos ta hasi. Pa ku e desishon pa bai kasatsi, nos ta selebrá e viktoria aki kaminda gobièrnu a tuma e desishon pa bai kasatsi. I nos ke kòrda tur hende ku nos akshon di firma tabata kontra di Hof su desishon derepente den tempunan di Pasku pa fòrsa ehekushon di matrimonio di mesun sekso sin Aruba su input. Nos ta bisa ku Hof no por sigui pasa su liña di outoridat bai i disidí pa Aruba kon kos tin ku bai. For di e perspektiva di iglesianan kristian, mester laga Aruba disidí foral riba asuntunan fundamental ku tin ke ber ku moralidat i no Hof. Hof no por djis bulldoze nan deseo kontra Aruba su deseo pa ta moral. Si Aruba Permití esaki, anto ri mañan, na víspera di un Bièrnè Santu, Hof ta bira pasa lei di abortus, lei di eutanasia, un lei di leerpakket homo i etcetera riba nos i nos yunan i etcetera. Dus nos ta spera ku den Cassatie e eror di Hof aki wòrdu korigí debidamente. I nos ta bisa ta basta ku huesnan aktivista, pasobra klaramente e hues aki Of e huesnan aki a pasa nan liña. Dus pa nos komo iglesia, e desishon pa bai kasatsi ta un gran viktoria. E vos di esnan tras di awor e kinanan mas di 16,000 firma kaba a wòrdu onrá dor di gobièrnu. Mester bisa esaki tambe ku Tur hende sa esaki, ku tin tres partido chikitu den parlamento a uni i nan a entregá un proyekto di lei pa legalisá matrimonio di mesun sekso. Esaki ta un lei paralelo ku esun ku Hof kier a pusha riba nos. Dus todo por todo e aktivistanan aki kier forsa e lei aki. I mañan ta bin mas ariba Aruba. Tene kuenta ku e forerunner di e grupo aki tin intenshon pa bin ku lei di abortus, lei di eutanasia ku kosnan asini tambe. Kosnan ku Aruba no konosé. Kosnan ku Aruba no ta aprobá. Kosnan ku nos komo un pueblo moral i kristian nos no por permití. Den esaki nos ke sigui animá e pueblo di Aruba pa sigui firma. Dus e akshon di firma no ta stòp, ta awor eigenlik el a kuminsá. Dus nos ta sigui ku e akshon di firma aki. Nos a pasa dje 6000 firma kaba, esaki ta kasi 25% di e elektorado. Den siman aki djaluna nos haña notisia ku Iglesia Katóliko awor a join e akshon di firma ku ya nos ta bezig kuné. Dus nos ta spera muchu mas firma ainda. I na mi adresá esaki di bia di e balor di bo firma. Dus bo firma tin un balor hopi hopi grandi. Despues vooral di e desishon pa bai kasatsi. Kada firma, e ta bon pa komprondé, kada firma ta un deklarashon individual ariba su mes ku Aruba ta moral, Aruba ta kristian i Aruba ta kontra di e kosnan ku no ta agradá Dios. Esei ke men ku kada firma mester wòrdu respetá. Bo no por dis trapa riba e firmanan aki. Kada firma den bisa den su den su totalidat ta forma pues e vos di e pueblo aki. P'esei mas firma, mas mihó. Mas firma, mas fuerte e vos di e pueblo. E firmanan aki tambe ta un señal fuerte pa kada miembro den Parlamento, esnan djawor i esnan pa futuro. Un dia esnan den Parlamento lo mester bai vota sea pro of kontra di e lei di mesun sekso aki. I e 16.000 hendenan aki, te ku awor nan ku a firma, ta bai tin bista riba bos. Esaki no ta un menasa, esaki ta nos derecho komo votadornan. So ya nos no por sigui vota pa vota mas, nos tin nos tin bai wak bon kon nos ta vota. I nos lo bai vigilá esaki ku e derecho ku nos tin di voto aki riba e tera aki. Un dia ta bai tin un siguiente elekshon tambe. Nos lo bai monitor esaki tambe di aserka. Antes no tabata tin firma. Awor si nos tin firma. Awor si nos sa kiko e pueblo ifo ta pensa. Antes tabata tin un enkuesta di apenas 1200 hende mustrando ku Aruba ta pro matrimonio di mesun sekso. Sa ke resulta di no ta bèrdat. Mi ke bisa esaki. Kada firma ku nos a kolektá a bai sin kram, sin trose brasa di hende, sin manipulá, el a bai fásil. Esei ta bisa klaramente ku Aruba no ta para pa tipo di kosnan asina kinanan. Dus nos no por sigui manipulá e pueblo aki mas, nos no por sigui hasi e kosnan kinan mas. Ku otro palabra, bo firma ta hopi, hopi importante i awor mas ku nunka. Tur hende awor ki nan pues tin un bon idea kiko e pueblo votadó ta pensa ifó i bo por mira esaki komo un semi referendum. E tin balor. E ta konta. Pues Aruba ban sigui firma. Bia mas mi ta bobe aksentu'é ku Aruba bo firma tin un balor haltu. Bo firma ta bo deklarashon. Bo firma ta bo vos. Si e firmanan aki no tabata bal nada, e grupo Orguyo aki lo no a kuminsá nan propio akshon di firma pro matrimonio di mesun sekso i laga nan enkuesta kai. E videonan profeshonal ku nan a pone riba Telearuba i otro medionan lo no a kuminsá pa purba trose e moralidat di e pueblo aki i mi mester bisa tambe hungando ku e sentimiento di hendenan. Tur e atakenan ku e iglesia kristian ta hañando di tur banda, ya, nos a wòrdu e hack den nos accountnan di Facebook nèt den temporada aki. A spuit kosnan mahos riba murayanan di iglesia. Yen di otro kosnan mas, menasa di morto, diferente kosnan ku a bin ta sosodé despues ku nos a disidí di sali i para pa loke ta moralidat. Kosnan manera matrimonio manera Dios a diseñ'é, famia manera Dios a diseñ'é, i vooral nos muchanan na skol. Nos ke kuida nan desaroyo, nos no ke pa esaki kai den un lugar di konfushon. Shonnan te hasta Hulanda a sali, mi no sa di unda, i kuminsá eksigí ku e lei aki tin ku bai, e lei aki tin ku wòrdu pasá. Dus ku otro palabra, si bo firma no ta tin niun balor, niun dje kosnan aki lo no ta pasando awor aki nan. Nada dje kos aki no ta pasando aki nan. Dus bo firma tin un balor i awor mas ku nunka. Dus un bia mas, ban sigui firma. I laga sa bon kla ku Aruba, abo ta moral, bo ta kristian i Aruba ta stimadó di Dios. Un stimadó di Dios ta wak su palabra i e ta buska pa siguiele na e mihó forma ku ta posibel. Over di geregistreerd partnerschap, Aruba kompará ku e otro islanan a aprobá e lei aki. Dus no por bisa ku Aruba ta deskriminá. Aruba a rekonosé e derechonan di e grupo minoritario aki den un union sivil. Korte Europeo pa Derecho Humano ta eksigí di paisnan miembro pa nan ofresé sikier un alternativa manera union sivil. Aruba a kumpli. Dus ta nos deseo pa den Cassatie e punto aki wòrdu tresí dilanti pa make sure ku Aruba no wòrdu tildá di ta diskriminá. Siguientemente, mester definí tambe bon kla, kisas asta den un diálogo, e benefisionan entre matrimonio i union sivil. Konkluyendo, Aruba mester di un overall moral tur kaminda i vooral kuminsando for di kada hogar. Kada tata, kada mama ta responsabel pa nan yunan i ei den nan e kos tin ku kuminsá. Nos tin ku bai bèk na Dios. Nos no di sali for kalke baranka kuminsá biba, eksistí. No, nos ta kreashon di Dios i nos no por alehá for di Dios. Kos si ta peligroso. Nos tin ku bai bèk na Dios. I bai bèk na Dios a wòrdu hasi posibel dor di Hesu-Kristu su trabou aya na e krus di Kalvario. Aya na e krus di Kalvario pa tur hende, nos hetero, no hetero, pa tur hende ayanan el a muri. El a el a stima nos ayanan na e krus di Kalvario. Dus no tin esepshon di e amor di Dios demostrá na nos ayanan. P'esei e ta importante pa nos bai bèk serka dje. Ban overall nos moral, kuminsando for di kada hogar. Ban pone Dios sentral bèk. Ban sigui su kaminda manera e ta bisa nos for di su Palabra. Ora mi papia di stimashon mi ke mi ke adresá esaki tambe, pasobra loke nos ta hasi juist no ta rabia riba yun hende. Pasobra esei ta kontra di e Palabra di Dios. Bo tin ku wak loke nos ta hasi komo polisnan di moralidat, komo personanan ku ta vigilá moralidat ariba e nashon aki, bo tin ku wak nos manera un tata ku ta purba siña su yu e bon for di e malu. Bon por yama esei odio. Bon por yama esei diskriminashon. Bon por yama esei ku bon ta respetá. Si un tata ta stima su yunan, e ta lant'ele korektamente. Anto esei ta loke nos ta purba hasi. Esei ta loke Jesucristo a hasi aya na e krus di Kalvario. Nos no por ta un pais kaminda nos ta yega na Huesnan diesshete seis i e konklushon ta ku tur hende ta hasi deshasí manera nan ta haña ta bon. Entonces ora un hende sali pa moralidad, ok, ban hib'el e corte, ban demand'é, pasobra mi no gusta kiko el a bisa. No, comprendé bon e rol di iglesia akinanan. Nos no ta odia yu hende, juist e portanan di iglesia ta abrí pa tur tur hende. E e conferencia di prensa aki no ta pa adresá esaki, pero nos ta mira hopi comentario na info cu iglesia no ta haci nada. Ku iglesia ta kue plaka di hende bai kuné, niun dje kos ei no ta klòp ku bèrdat. Aki aya por ta e kosnan ei ta pasa manera kosnan ta pasa tur kaminda. Ma e gran mayoria di e pastornan ku ta pará mi tras aki nanan, unu, no ta haña supsidio di niun gobièrnu. Nos ta konfia Dios pa hasi tur e trabounan ku nos ta hasiendo. Nos ta kontra di abuso di mucha. De echo, nos ta kontra di tur tipo di abuso kontra ser humano. Nos ta kontra hòmbernan ku ta bati muhé. Nos ta kontra di di tur e kosnan ku bosan ta kere ku nos no ta kontra di dje. So hopi hende ta bisa, dikon awor boso a bin habri boso boka grandi? I ku, no! Bosnan afó no sa kiko nos ta hasiendo. I p'esei tampoko nos no a sali bin afó, so nos ta hopi okupá ku e mesun sosiedat aki. I por ta un dia nos por mustra tur e trabounan ku nos ta hasiendo, di prizon bai te na víktima di abuso, tata batidó di muhé, ku tur e koninan, pasobra ta eidennan nos ta bezig henter dia, sakrifikando famia, sakrifikando nos mesun matrimonio, nos mes, di nos kinan nos salud ta tan wèrki pa yuda sosiedat ta mihó kada bes. Pero e kos ke yega na un lugá ku nos no por a keda mas den nos kuater murayanan i nos mester a sali bin afó. Nos no komprondé e stimashon di Dios i esun di nos robes. Right? I mi ke bisa esaki pasobra Dios por yuda e pais aki overall su moralidat. Anto den Dos Krónikasnan shete dieskuater e ta pará skibí. Anto dor di Jesucristo nos tin akseso na e promesa aki. E ta bisa, Si mi pueblo ta wòrdu yamá na mi nòmber, humiyá nan mes i hasi orashon, i buska mi kara, i bira for di nan mal kamindanan, e ora ei lo mi tende for di shelu i lo pordoná nan piká i kura nan tera. Saki Dios ke hasi pa nos, pero nos tin ku hasi nos parti pa e su promesanan por yega na nos. Mi ka lag'é te akinanan i por ta si tin pregunta nos ta purba kontestá nan den mihó forma ku ta posibel. Señor Daal tòg por no tin e deklarashon di parlamentario Goffredo ku e ta hasi yamado na diálogo pa sinta na mesa entre e Stichting Orguyo, Fundashon Orguyo komo tambe Iglesia Kristian di Aruba. Nos ta habrí pa sinta ku Fundashon Orguyo na mesa pa dialogá i kisas na un Mi mi no a lesa su declaracion bon, dus mi no por comenta total riba dje, pero e ta zona un tiki manera loke mi a bisa awor ei, pasobra tin un areglo cu a wordo aproba, anto nos no por deshaci di dje. E ta ancra den ley caba y eynana nos tin cu bay traha un poco y separa for di otro loke ta union civil y loke ta matrimonio. Dus mi ta kere einan por ta e kemen pa nos dialogá, papia i wak kiko por hasi. Dus mi no ke bai mas ayá di einanan pasobra esaki ta kosnan ku nos a papia ayera i probablemente esaki e kemen, mi no sa. Bo komprendé? Pero di nos parti komo iglesianan kristian no polítiko nos ke usa loke tin riba mesa pa wak unda nos por yega ku esaki. E point ta ku Aruba a hasi algu. Bo no por kompara Aruba ku Kòrsou i Sint Maarten ku no a hasi nada pa e grupo minoritario aki. Tin algu. Anto e algu ei kiko nos por hasi kuné? Tin detayesnan ku nos tin ku sinta un ratu, wak, papia over di dje i etsetera etsetera. So des den sentido ei. Señor Dan tambe nos ta tuma nota di deklarashon di Rainbow Warrior, señor Milton Ponson. El a laga sa ku e ta dispuesto hasta pa bai keha e iglesia kristian tur e pastornan penalmente pa probablemente discriminacion pero tambe hard science. Tin un reaccion riba e declaracion aki di señor Milton Ponson? Mi no conoce e persona ma wak e heading si y laat mi pone asina kinan si ta atake cu cosnan asina mi ta lag'e den man di Dios y mi ta lag'e p'e pueblo mes huzguele. Ami no tin comentario riba cosnan asina. Esaki si, nos tin un derecho. Nan tin un derecho, nos tambe tin un derecho. I nos derecho ta pa para pa moralidat. I si nos ta, si nos tin ku bai korte pa para pa e bon, then so be it. We'll go for it. Ya, nos ta, nos ta kla p'e. Pero nos ta dis para pa e palabra di Dios, pasobra si nos no sali hasié, ken ta bai hasié? Hof? Ken, ken ta bai hasié? E meneer Ponson aki nana? No, no, somebody ku ta representá moralidat tin ku sali i hasi algu. Entonces esei ta loke nos ta hasi. Entonces esaki ta malu p'e, ya, mi tin muchu komentario pa duna e ora. Entonces Dios lo tin ku husg'é, so nos a bin den nòmber di Señor. Nos tin un Goliat nos dilanti aki nanan i nos ta David. I nos a bin den nòmber di Señor. That's all, that's all we do. I atrobe, iglesianan no ta sinta man krusá warda un chèns pa bin afó hasi bochincha. No, nos no ta bochinchero. Nos ta hendenan ku ta traha hopi duru pa mira e sosiedat aki ta mas mihó ku ta posibel, foral dilanti di bista di Dios. Esei ta nos trabou. No ocho ora pa dia, ta muchu muchu mas ku ocho ora pa dia i sin supsidio di di gobièrnu, sin supsidio di gobièrnu. Mi ta laga esei pa e parlamentarionan traha riba dje. Lo ta great si por bin un lei di referendum kaminda nos por usa esei komo un derecho pa vosiferá loke e pueblo ke. Vooral un pueblo ku ta 92% kristian, e ta biba riba basenan moral kristian, right? Entretanto, kiko nos tin ta un akshon di firma. E hues di hof mes a bisa, nos no sa ki Aruba ta pensa. Wel, awor e sa ki Aruba ta pensa. E yama 16.000 firma y den aumento. Ke tu bay ta den aumento? So ainda e iglesianan catolico nan pone nan suma ariba dje. Dus e ta bay ta hopi mas. Y mi ta kere cu e firmanan aki tin wordo considera. Nan tin un balor. Por ta legalmente e no ta estableci, pero bo no por dis bisa cu nada no a pasa. Mi bin cu e map, e map di firmanan ta dje alto akinan by the way. Mi bin cu e cos akinan parlamento a bin cune seca Minpres, e no por dis bisa nada un pasa. Mi bay na hof cune, hof no por dis haci asina akinan manera wak. Ta blachinan cu cada hende di sociedad aki, sin troce nan brasa, sin obliga nan, sin manipula nan, sin hunga cu nan sentimiento, a bira firma. A bira firma. Dus, e tin un balor halto. Y e firmanan aki, ami ta kere cu el a pone cu gobierno a para ketu y bisa ban casatie. Y mas aya di casatie, mi ta kere e firmanan aki tambe ta biba nos hopi leu. Dus, e tin un balor. Por ta no legal. Ami no ta experto den cosnan legal pero bo no por djis ignora un hende of hendenan, 16.000 y pico hende cu a tuma nan tempo y bisa mi ta contra. Nan no a welga, nan no a baha web, nan no a baha Elmar, nan no a haci nada dje cosnan y p'esey nos a bin cu accion di firma pa e ta safe. Pasobra nos no ta hendenan di bochincha, nos no ta hendenan di kima cos, bolto auto cu cosnan asina. E firma ta safe pa e cristian, e ta un voz, e ta algo ku mester wòrdu tení na kuenta kuné, Aruba, Kòrsou, Boneiru, Karibe, Hulanda tambe. I de echo el a revoltiá un par di departamento, un par di grupo, un par di hende ku a sali bin afó. E tin su balor. Bon, manera mi a sera awor ei, bia mas nos ta kana den e mesun liña di Dios, nos no ta odia yu hende, nos. Vocabulario no ta pa destrui hende, caba cu hende, no, juist niet. Juist e ta e tipo di amor di un tata pa wak e yu lanta den e caminda corecto. Esey mester ta cla pa Aruba di parti di nos. Nos voz ta pa mira Aruba cana y atrobe e fuente absoluto di kico ta bon y kico ta malo ta Dios. Bon por bisa un hende a bini kesey. Ta Dios a pone su leynan den nos curason pa nos sa bon bon kico ta bon y kico ta malo. Somewhere na Aruba mester tin un referencia kico ta bon kico ta malo. Anto esey nos ta purba haci na e miho forma, cu tur e amor cu tin. Amen. Dus esey mi ke laga atras y un bia mas Dios bendiciona Aruba ricamente, pastornan kinanan tur ta bendiciona Aruba ricamente. Boso bai iglesia mañan y scucha mas di moralidad, di amor di Cristo pa cu nos y transformacion di bida. Danki.